GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pungal daw, Department of Agriculture sa Bicol nakarehistro ng primerong kaso ng African Swine Fever sa Kabicolan. Bicolano cartoonist na si Manex Abrera napili bilang saro sa Outstanding Young Men. Lado National, 2 pesos na rollback sa presyo kang diesel asin kerosene lauman sa Valentine's Day. Pero gasolina, posibleng magitaas sa kod 40 sentimos. Bolos kan mga investment sa nasyon matapos ang pagbisita ni Presidente Marcos Jr. sa Japan, garot tsunami kadakol daw sigon kay House Speaker Romualdez. Provincial consultation manungod sa Chacha pinuna kan Kamara de Representantes. Numero kan mga nagadaan sa 7.8 na magnitude na linog sa Turkey at Syria, padagos na nadudugangan. Bako sa naburak asin tsokolate ang mabenta sa sarong aldaw bagon Valentine's Day sa Quiapo, kundi pati ang gayuma. Panggurano daw. Abangan po sa Business News. Ano kung available din sa online? Sa online baga? Shopee o Lazada. Kasubad lamang medyo marin na sira. Detalles mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Kinumpirmar po kan Department of Agriculture na nakarehistro ang rehiyon din primerong kaso din African Swine Fever ngonya na taon sa Calabanga, Camarines Sur. Sinabi ni DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin kan magkondukta ng blood testing ang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, 2 sa mga orig na ataman kan sarong parauma na sa nasabing munisipyo. Sigon kay Guarin, nakali sa nagluwas na resulta, tulo sa nagpaluwas ng memorandum si DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla sa Alkaldikan Calabanga asin Municipal Agriculture's Office. Nagibuhon ang magkakanigong lakdang kaibahanan depopulation. Mantang pigbabawal man ang paglaog asin pagpaluwas ng mga orig hali sa nasabing banwaan. Katakod kay ni sa girari na pinagramdom kan DA Bicol ang importasyon kang regular o ang importansya kang regular na paglinig sa mga kulungan ni orig asin sa mga ansimanahan na disinfection tanganing mapugulan ang makalaog ang ESF sa rehiyon. Nagpahayag ng dakulang pasasalamat si punong Barangay Glen Barcelon kan Barangay Dapdap Legazpi sa gabos na nagtatabang asin nagkasumaro sa Dapdap Tree Planting Project Year 5 na ginibo ka nakaging Sabado, Pebrero 11, 2023 sa Kamputukan Hill na mas midbid sa apod na Sleeping Lion Hill kanasabing barangay. Sinabi ni Barcelona katuyuhan kang proyekto iyon maprotehiran ang kapalibutan mantangan sa ng bisyon iyo ang mapatalubo ang sobra sa sangkatos na dapdap trees pagabot kan sa ng Centennial Anniversary Celebration sa taon 2028. Pighiling man ang posibilidad na in kaso magtalalubon mga ini, pwede may konsidera na sarong eco-tourism opportunity sa nasabing barangay dahil ang burak asin dahon kay ini, magagayon ang kolor, lalo na pag-abot sa bulan nin Abril asin Mayo. Nauog makuta si Mayor Fernando Gonzales kan Ligao, tanagadakol ang mga turista sa Albay. Alagad ikinamundo kang alkalde, ang pagpaparakanos kan tinampo. Ano daw ang gigibuhon kang mga lideres kang provincial government? Detalye kang report kay Jimmy Nasalita.
Nauugma na kuta na si Mayor Nando Gonzales ka na Ligao City dahilan sa dakul na ang mga turista na atrak magdirigdi sa Albay dahilan sa paghingo akan mga nasa munisipyo, syudad na mapauswag ang turismo arog digdi sa Ligao ang mga coastal barangays pigdadarayo na dahilan sa mga improvement haranina na makaumagid sa Boracay ang mga lugares digdi. Ang problema ugaring ang mga tinampo uro-urol kab an asphalt overlay sa National Highway tinampo sa Ligao Piudoran Road, grabe ang kurbada, garabani ba sa ngunyan ang provincial government dapat magtumar parte man lamang sa bagay nini. Ang gobyerno probinsyal iyo ang mas nakakataas susog sa alkalde sa mga munisipyo syudad kung kaya kung naghihiro ang hababang level ano ngunyan ang pinagigibo kan mga lideres kan na probinsya sanggo niya ang pandalawigan na sinda nakakasaklaw sa mga ini an punto kan alkalde maski gura nung pagporsigi kan mga munisipios asin syudad pagdevelop kan mga tourist destination kunan mga tinampo iyo an pwedeng kausan in aksidente natural iyo an makakapag disganar sa mga nagbibirisita digdi sa Albay kung kaya ang challenge kan alkalde maghiro ang mga lideres kan provincial government may kinaraman sa bagay na ini. Manis klaseng tinampo, mapundo yung roro, mapundo sa turismo, yung mong perwisyo ng ibo sa tuya. Dapat siringga, dapat naman siguro. May taong halanggaw na pigiling yan. Dapat ang provincial government, pigiling yan. Sinda ang medyo nakakita sa kustong sa infrastruktura, ang kondisyon kan probinsya kan Albay. Kasi ito, bako manililigaw, bako na Piudoran, bako na Owas, bako na Ginobatan, bako na probinsya kan Albay, ang apektado. Yan ang tingog kan alkalde kan Ligao, Mayor Nando Gonzales. Jimmy Nasalita, DCGB News. Naging matrayompo po ang tulong aldaw na Bicol Association of Philosophy Seminarians o BAPS Convention 2023 sa Legazpi City. Ini pinartisiparan kan mga seminarista hali sa iba-ibang dioceses kan Bicol Region na pinaunan kan Pebrero 6 asin matatapos kan Pebrero 11 ngunya na taon. Sa ginibong closing mass sa Albay Cathedral, sinabi ni Obispo Rex Andrew Alarcon kan dioceses kan Daet na yan ang oportunidad sa mga joven na seminarista para ipreparar ang sa indang sadiri sa pagpili bilang disipulo, pagserbi asin pagsunod sa mahal na Diyos. Sinabi niya na tulo na pastorang dapat maukudan kan mga seminarya o seminarista kun muya ipagpadagos ang sendang seminarian formation yun posture of kneeling kung saan ang buhay kan sarong seminarista diakono asin padi dapat makaukod sa pagluhod asin pagpangadji ani kaduwa yung posture of sitting o ang pag-adal asin paghurup-hurup sa katotohanan na pigtatao kan mahal na Diyos mantang ni katuloy ang posture of walking o ang pagserbi sa Diyos asin sa banwaan kan Diyos. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Joshua Bino sa dagdag na report hali dyan sa Lawa. Yes, dahilan sa pananaksak, inarestar asin ikinarsen kan Legazpi City Police ang suspect na si alias Putol, residente kan 44 Barangay Binanuahan, Legazpi City. Ang biktima, binistong si Bernardito, 37 anyos, residente kan parehong lugar. Susog sa record, alas 4 ang hapon kasuudma, nag-iinom asin nag-video okay ang nasabing biktima sa sarong lamay sa nasabing lugar. Aligado, bigla na sanang duminulok ang suspect asin sa daay pamaaraman na rason. Sinaksak kaini 2 beses ang nasabing biktima, rason para magsapar ni lugad sa iyang braso. Matapos ini, duminulag ang nasabing suspeksyado. Nag-dispatch din mga pulis ang Legazpi PNP. Asin katuwang si Barangay Kagawad Richard kan Barangay Binanuahan. Nakaliis ang sobra sarong oras, tulos man na arestar ang duminulag na suspect sa Barangay 23 Imperial Court kaining syudad. Na-recover sa suspect ang ginamit kaining patarom na may labang 9 na pulgada. Ngunyan ang nasabing suspect nasa kustodiyan na kan Legazpi City Police Station. Dagdag na bareta, Joshua Bino. San Katos Mil, ani tagama kan lokal na gobyerno kang Malilipot Albay.
para sa Brigada Eskwela kan mga pampublikong eskwelahan sa Banwaan. Ini matapos aprobitsaran kan sa o aprobaran kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang Municipal Ordinance number 1-2023 kan malilipot kung saan 14 mga pampublikong elementary as in 5 secondary public schools ang nagburubaranga sa nasabing fundo kada taon. Ang kantidad din fundo gagamiton sa pagpreparar kan kinakaipuan sa laog nga eskwelahan sa pagbalik sa eskwela kan mga estudyante. Saro pong security guard mga tugang gadan sa aksidente sa motorsiklo Kaso Banggi. Report kay Jomar Biel. Gadan ang sarong security guard digdi sa siyudad kan Tambaco matapos na maaksidente sa motorsiklo Kasubanggi. Ang biktima na bistuan na si Edison Cardiño Ibuen, security guard as in residente kan Barangay San Lorenzo, Tambaco City. Basado sa report kan Tambaco Police na alas 8:40 Kasubanggi, pigmamaneho kaini ni Cardiño ang sa iyang motorsiklo pasiring na sa direksyon kan San Lorenzo hali sa sentro kan Tambaco kan makabalyo ini nin linya asin sinabat ang motorsiklo na pigmamaneho man ni John Lester Riosa kan Santo Cristo. May backride na si Gian Villadolid kan kalayo kay Santo Domingo asin dumana nagkasalpukan ng duwang motorsiklo. Dinara pa man sa ospital ining si Cardiño, pero basado sa kumpirmasyon kan Tambaco PNP, deklarado na ining gadan kan makaanto sa hospital. Yan ang report, Jomar Biel. Napili po bilang 2022 Outstanding Young Man o TOYM ang Bicolanong cartoonist na si Manuel Luis Manex Lorenzo Abrera. Si Abrera nakagraduar sa kursong Fine Arts sa University of the Philippines, Diliman. Ang sa iyang pagiging dedikado bilang artist, influensya kan sa iyang award-winning editorial cartoonist father na si Jess Abrera. Asin ang sa iyang namumutan na si Professor Bernadette Lorenzo Abrera, sarong historian asin din kan UP College of Social Sciences and Philosophy gikan sa probinsya kan Albay. Sa Abrera mantang an sa iyang lolo asin iyo si Dr. Manuel Lorenzo, dating DOH Bicol Regional Director asin longest serving City Health Officer kan Legazpi. Mantagan sa iyang lola, iyo si Dr. Maria Patricia Gregorio Lorenzo, ang kainot-inoting babae asin Third State University kan College in Colleges UC President kan Bicol University. Sa Abrera, nasa likod kan cartoon series na News Hardcore kan sarong national television kung sain series ini kan mga istorya asin hardcore kultura kan Pilipinas. Siya saro sa mga freelance cartoonist asin creator kan Keiko Machine Comics and long-running daily strip kan sarong national media outlet. Nagapagpublikar man siya nin duwang wordless graphic novels, 12 asin 14 siring man ang third time National Book Awardee ang TOYM awarding ceremonies na katalaan niya na bulan kan Pebrero 2023 sa Palasyo Malacañang sa panginginot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Vice President Sara Duterte. Ini pinagkukonsidera na nation's most coveted award sa Outstanding Young Men and Women ang nagipili kan sayang tibay asin mina salming sa kasabihan na service of humanity is the best work of life. Nangapunan nin pagtripon ang pamayokan liga ng mga barangay sa Castilla Sorsogon sa 34 kapitan sa munisipyo tanganing may pasabot ang importansya kan pagtataramangan sa pagresolber kang halangkaw na kaso nin sorry po pasensya na po sa mga namamahaw tabi sa mga namamahaw ngunya na pagkaaga mga tugang halangkaw po ang kaso nin diarrhea sa Banwaan. Kaibahan Sinda Municipal Health Officer Dr. Mel Boque, DOH Regional Development Management Officer Gladys Escote, asin an Epidemiologist Surveillance Officer, pinaglatag niya ang presenteng sitwasyon kan kaso nin sinabi ng hilang sa Banwaan. Sinabi ni Liga President Kapitan Buboy Hazareno, kaibahan sa mga napagrunan ang pagtaunin prioridad sa mga barangay na may halangkaw na kaso kanasabing helang konsain, ipapairadom sa test ang pinagkukuanan ng tubig asin ang isyo sa informal na comfort room.
Kada enot kay ni nagipag-meeting na si Alcalde Bong Mendoza sa DOH Reso asin MHO kan Castilla matapos na mairehistro ang siring na kaso ninhelang sa barangay Pandan, Poblasyon, Makalaya asin Mayon na yun may pinakahalangkaw na kaso nin uminabot sa 19 asin Saroan, Nagadan. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa luwas. Oath-taking ceremony kan mga bagong teachers sa Bicol. Ginibo kasuhapon sa Albay Astrodome. Hans Galero sa detalye. Ribo-ribo ang nagpartisipar sa ginibong mass oath-taking ceremony kan mga bagong professional teachers sa Kabicolan. Ini ang pinanginotan mismo ni Professional Regulation Commission o PRC Bicol, Regional Director Sharo Loo sa Albay Asudom kung sa tulong batches ang naging oath-taking ceremony sarong alas 9 nin pagkaaga, alauna nin pagkahapon na sinas alas 4 nin pagkahapon. Ikinaugmay ni kan Professional Regulation Commission dahil sa dakol naman ang mga dugang na mga teacher o kaya mga paratugdo sa bilog na Kabikolan sa elementary and secondary level hali sa manlain-lain na probinsya kan rehiyon. Agin na presente sa aktibidad o kaya sa seremonya si professional o kaya board of professional teachers vice chairperson Paz Lucido as in board member kan professional regulation teachers si Paraluman Girona. Sigun kay Lo dakulaan na opportunity ni para sa mga bagong teachers digdi sa Kabikolan na magserbi sa sektor nin edukasyon. Dagdag na bareta Hans Galero, DCGB. Balikan ta mga tugang ang report ni Alar Mario hali po dyan sa luwas. Pagkatapos sa rapo-rapo, sama nito daraga kamalig asin ligas pinaman. Ana target na tawan ayuda ang mga parasira asin para oma. Yan ang asigurasyon ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. dahil sa tagamang budget kan Gobyerno Nasyonal ngonya na taon. Sinda Congressman Joey Salceda, ako Bicol, sa panginot man ni Congressman Saldico, nagilibot sa mga barangay para reparohon ang mga pangangaipo. Ang mga paraoma asin parasira, ang saro sa pigiling na sektor na kaipuan talagang matabangan kan gobyerno. Kaya ngunyan may plano na mag-bisita manggaray sa iba-ibang mga LGUs, lalo digit sa segundo distrito, para sa ayuda, pagkaon, gamit sa pagsirap, asin na paguma, siringman kabuhayan kan mga yaon sa barangay. Alar Mario, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, sobra po 2 pesos na rollback sa presyo kan diesel asin kerosene. Lawan po sa aga na Valentine's Day. Presyo kan gasolina, may taas po rin 40 sentimos. Bolos kan investment sa nasyon sa pagbisita ni Presidente Marcos sa Japan. Gari daw tsunami, sigon kay Speaker Romualdez. Provincial consultation kang Chacha, pinunan na kan Kamara de Representantes. Numero kang nagadaan sa Syria asin Turkey, padagos na naglalangkaw. Burak. Bako sa naburak, asin tsokolate, an mabenta sarong aldaw bago ang Valentine's Day. Kundi magin daw ang gayuma. Mga tugang, nakatalaan po na magbaba ang presyo kan diesel asin kerosene sa aga, Pebrero 14, alas 6 nin aga dahil sa pagkatakot sa resesyon kung kaya apektado ang presyo kan mga produktong petrolyo sa world market. Pigalaoman ang 2 Gs sagkod 2.75 kada litro na rollback sa diesel, mantang 2.20 sagkod 2.55 kada litro ang bawas sa presyo kan kerosene. Alaga ng gasolina, posibleng magitaas ang presyo kada litro na nagkakawat nin 15 sentimos sagkod 40 sentimos. Sigon sa mga oil companies, ipapaluwas nindaan final na oil price adjustment dyan na udto. Iyoman ini ang ikaduwang sunod na simana na nagkakaigwaning pagbaba sa presyo kan produktong petrolyo pagkatapos na magitaas sagkod 7 pesos ang kada litro.
Pighiras po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga trayumpukan sa iyang pagbisita sa Japan. Kasi pinahayag ang marikas na namamatian kan mga Filipino na resulta kaini. Nasa 35 kasunduan ang pinirmahan ni PBBM asin ang sa iyang delegasyon. Kaibahan ng Japanese government asin private sector. Apera digdi nagserbing pagkakataon sa iyang official visit para mailatag ang blueprint kan koordinasyon kan Pilipinas asin Japan sa pagbangon kan duwang nasyon sa epekto kan pandemya. Mientras sa nakatalaan na pag-adalan kan Pilipinas ang tripartite agreement sa duwang kalyado kang nasyon na Estados Unidos asin Japan. Ipinahayag ni House Speaker Martin Romualdez nagaring tsunami ang bulos kan investor sa negosyo gikan sa Japan na gustong magbugtak ng negosyo sa Pilipinas. Sigon kay Romualdez, overwhelmed ang presidente dahil bako sana ang mga dati ng kumpanya alagad ang may mga bago man na nagpahayag ng interest na mga kapital sa Pilipinas. Patunay digdian 35 kasunduan sin letters of intent na pinirmahan sa pagultanan kanuwang nasyon. Sigon pa kay Romualdez, sinabi kan House Speaker na nasa 1,500 na Japanese business firms ang gustong mag-atender sa nasabing pagtripon pero di nakosto sa venue. Dagdag pa ni Romualdez na nakatalaan ng presensya kan economic managers para masimbag ang nagkapera sa kahaputan kan mga potential Japanese investors asin makuha ang sa indang tiwala. Sinabi niyang sarong Japanese firm ang nakipag-partner sa Boitis na magdadala ng bagong teknolohiya sa nasyon para sa bagong power sources. Nagpahayag man ang nasabing kumpanya na mag-invest ng 1.5 bilyon sa energy sector kang nasyon. $1.5 billion investment. Siniguro po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipagpapadagos kan sa iyang administrasyon ang pagtabang sa mga overseas Filipino workers bilang kasimbagan sa sendang kontribusyon bilang mga ambasador ka nasyon. Sa paghampang kan Presidente sa Filipino-Chinese community sa Japan, sayang sinabi na sisigurohon kan gobyerno ang suporta asin tabang sa mga OFW sa pagi kan Department of Migrant Workers. Sinabi kang Presidente na ang pagduman niya asin kan delegasyon kang Pilipinas sa iba-ibang nasyon, iyo ang tanganing ipamidbid ang Pilipinas bilang sarong bukas na ekonomiya para sa investment sigon kay Marcos. Sigon pa kay PBBM na naging mas madali ang sendang pagbiyahe sa ibang nasyon dahil sa magayon na reputasyon kan mga OFWs. Ipighirasman kan Presidente sa mga Filipino sa Japan na tinaunan na atensyon kan gobyerno ang pagkakaigwanin mas dakol na trabaho sa nasyon. Inot nang sinabi kang Presidente na maawot niyang magkaigwa din sufisyenteng oportunidad sa Pilipinas para maging optional na sana ang pag-abroad. Pinunan mga tugang kan House Committee on Constitutional Amendments na pinamayuhan ni Representative Rufus Rodriguez ang Regional Public Consultation manungod sa propestong pag-amyandar sa 1987 Constitution. Ginibo ini sa University of Science and Technology of Southern Philippines sa Cagayan de Oro, asin sunod sa Iloilo, sa San Fernando, Pampanga, asin sa San Jose del Monte, Bulacan. Maabot sa 340 nag-atender sa pagdangog gikan sa ibang sektor, arog kang negosyo, academe, youth, government agencies, local government unit, asin iba pa. Hinagad kang committee ang sendang opinion kung dapat nang amyandran ang Constitution sa anong paagi, asin ano ang provision na dapat bagohon. Sa deliberasyon, nagpahayag ng pagpabor si Cagayan de Oro Chamber of Commerce and Industry Foundation Incorporated President Raimundo Talamillo Jr. sa Chacha sa paginin Constitutional Convention. Bukas man si Talamillo sa paggroso kan Foreign Direct Investment o FDIs asin foreign companies sa tuyang nasyon na piglaoman na magkakatabang sa pagrambong kan micro, small and medium enterprises asin ang pag-inganya din mas dakol na negosyo. Naglangkaw o naglataw man ang pangangaipo na pagkarayon ang sitwasyon kan mga seafarers asin para asin dapat na ining makasimbag sa gabos na klase ng diskriminasyon. Sinabi pang dapat maging target kan Chacha ang pag-amyendar sa economic provisions para mapakusog ang National Labor Relations Commission kan Muslim Filipinos.
Ipinahayag ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, Chairperson kan House Committee on Constitutional Amendments, nan mga negosyante nagawabot na magkaigwanin charter change na o retukihon ang konstitusyon. Sinabi niyang nakaoron ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nagkapira negosyo sa nasyon na binisita kay ni asin si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi kan mga negosyante na pag-aalangan na magnegosyo sa Pilipinas dahil sa limitasyon kan konstitusyon sa isyo kan pagsariri nin kumpanya na gusto nilang itindog sa nasyon. Apesar kay ni pigli naman ni Romualdez na dadangugon pa man giraray ang iba pang propestong amyenda sa konstitusyon asin magkundok tanin konsultasyon sa iyang komite. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, nagpahayag po nin pagkadisganar ang gobyerno kang Kuwait sa desisyon kan Department of Migrant Workers na, o DMW na deployment ban kan mga first-time overseas Filipino workers o OFW, particular na ang gusto magtrabaho bilang domestic helper sa nasabing nasyon. Base sa anunsyo kan Philippine Embassy sa Kuwait na ipinaluwas sa Facebook page kani na naghuron kan Pebrero 9, Webes, sin the Charge de Affairs Jose Cabrera III, asin Kuwaiti Ambassador Samai Esa Johar Hayat, an Assistant Foreign Minister for Asia Affairs kan Kuwait, kung sain ipinahayag kay ni ang deployment ban kan mga first-time domestic workers. Ini kasunod kang karamaldomal na paggagadaan kay Jollibee Ranara, 17 anyos o kan 17 anyos na aking lalaki kan sayang awo sa Kuwait. Piglinaw Manny Cabrera ng deployment ban para sa mga domestic worker anday pa nakapagtrabaho sa Kuwait dahilan digdi. Hinagad ni Hayat na ariglaron sa sarong lalong madaling panahon ang problema asin magkahururon. Magkasundo man ang duwang opisyal na italaan ng Joint Committee meeting sulog sa kasunduan na pinirmahan kan Pilipinas and Kuwait kan 2018 para sa interes kan domestic workers. GB News Express. GB News Express. Ang atugang suminakat po sa sobra sa 25,401 ang bilang kan mga nagadan sa magnitude na 7.8 na linog na tuminama sa Turkey asin Syria kanakaging simana. Sa nasabing numero, 21,845 ang nagadan sa Turkey, mantang 3,553 sa Syria. Inot nang kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na dawang Pinay sa Antakya City sa Turkey ang kaibahan sa nagadan sa linog. Igwamanin 77,700 katawo na nairido sa insidente na padagos pang nagaparahay sa mga ospital. Padagos man ang pagabot kin tabang hali sa ibang parte kan kinaban. Asin padagos ang rescue efforts kan mga rescuers hali sa ibang nasyon. Inanunsyo po mga tugang kan White House na igwasindang pinabagsak na sarong klase ng high altitude object na naglilibot sa Alaska. Sinabi ni National Security Council Coordinator for Strategic Communications John Kirby, nakapareho kadakula nin sarong kotse ang sa indang pinabagsak na bagay. Mismong si US President Joe Biden ang nagsugo na pabagsakon ini asin dayman aram konsain hali. Sinabi ni Kirby na nasabing bagay naglalayog sa sarong 40 mil na pie na nagdadaranin pagkakatakot sa mga pampasahirong eroplano. Guminamit ang US kansendang F-22 jet para pabagsakon ang nasabing aram na bagay. Uminog pa ini sa kadagatan asin mas sadit ini na pinagdududahan na spy balloons na pigasabing hali sa nasyon kan China. Business News. Mga tugang, apera daw po sa burak, asin, tsokolate. Nagdakol ang nagbabakal nin gayuma sa Quiapo, Manila.
sarong aldaw, bagong aldaw nin mga puso. Sigon sa mga patinda, medyo nagdakol ang mga naghahapot asin nagbabakal sa inanin gayuma 500 pesos ang sarong bote nin gayuma. Sigon sa mga vendors, nasa laog kan bote ang 7 klase nin tinanom na mga nakarulyong papel na may nakasurat na Latin prayer asin lana kay puan sa nang itago sa bulsa pilditon para mabugtakan ang kamot kan likido sa iduduot sa babae o lalaking gustong mabanwit asin maging lalabs. Sinabi pa na igwamanin na babakal na pangontra sa gayuma na 500 pesos man ang presyo kada bote. Pipilsi sa napalan ito, pag nagluwas na sukat oil, ilahid mo sa kamot kan lalaki o babayeng type mo. Ay ba na gayon? May panguntraman palan, pareho ang presyo. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Director Mar de la Cruz, mga tugang sa Darang Istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Ang mga virus asin bakterya gabos nasa palibot na sigon sa World Health Organization sa tao kang pagturo sa mga restriksyon na ipinautob kontra sa COVID-19. Sigon sa ahensya, importante yun ang regular na paghugas ng kamot tanganing ma-enjoy ang pigapod na close moments kaibana ng mga mahal sa buhay. Sinabi sa WHO Philippines na ngunya na Valentine's Day, maghugas ng kamot para makapag-holding hands kan sa imong lalabs nin ligtas kontra sa virus. Small acts save lives. Dagdag pa kan WHO Philippines. Sarong pagiramdom kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pongal daw. Sinurat po iyan ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran. Sering man mga tugang si Angel Mustasa. Asin po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express.